Hola, hola mis amigos, en el video de hoy voy a hacer el slime a escondidas de tu channel. Y pues bueno, lo que voy a ocupar es más champú, porque cuando yo me estoy bañando agarro champú y se siente como slime. Así que vamos a probar si aquí ahorita se puede, así que vamos. Bueno, estoy muy cerca y para acá. Bueno, les voy a comentar que el champú que estoy usando es el que ya se nos acabó, porque pues a nosotros se acaba y nosotros pues los dejamos ahí, queda poquito, pero vamos a ver. Este reto yo ya lo quería hacer y ahí están, aquí estoy en el pasillo. Bueno, voy a echar el champú. Ay, se cayó. Denle like si quieren que haga más, ¿cómo se llama? Más retos como que de slime. Bueno, quiero que sepan que le eché de 2. Y así que le voy a revolver. Bueno, ya le removí y vamos a dejar la cuchara por acá y vamos a ver si se hizo. Sí se quiso como que hacer, pero bueno, pues aquí mire, ya sé como que se hizo, pero bueno. Así que esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que te haya encantado. No sé si se hizo como que bien, pero yo ahí hice el intento. Si te gustó, dale un like y suscríbete al canal. Y si quieres que haga más videos de slime, nomás déjame como lo que se ocupa y ya. No, yo el otro día hice uno con sal, pero se la pegaba. Y ahorita pues nomás hice de champú, miren, si se hizo. Y así que nos vemos en el próximo video de mi canal. Bye.